Ella y gallwch chi glywed yn y cefndir bod hi'n diwrnod stormus iawn heddiw. Mae'r gwynt yn fy atgoffa i o stori. Stori o'r enw Y Goedwig Hud. Amser maith yn ôl, roedd dau ffrind o'r enw Harri a Ianto yn gweithio i fferm Mathafarn, yn agos iawn i Fachynlleth. Yn ymyl i'r ffermdy, roedd coedwig arbennig iawn. Pan dawnsiai'r gwynt dros y coed, roedd hi fel petai'r dail yn sibrwd straeon i'w gilydd. Ac mi oedden nhw, wrth gwrs, oherwydd bod coedwig Mathafarn yn gorlifo hefo hud a lledrith. Yng nghanol y goedwig, sefai ywen hynafol o'r enw'r Hen Wrach, ac o'i gwmpas, Tyfai cylchoedd gwyrdd o'r llys tyfiant, cylchoedd y tylwyth teg. Doedden nhw byth yn bell i ffwrdd. Un diwrnod, aeth Harri a Ianto allan i'r goedwig hefo bwyell yr un i torri pren. Be sy'n bod ar yr hen wrach heddiw? gofynnodd Ianto, wrth iddynt basio'r Owen, oedd mewn hwyliau eitha gwael ac yn edrych yn flin ofnadwy. Un o'i diwrnodau drwg, mae'n rhaid. Cerddon nhw ymlaen, heibio'r Owen, o gwmpas y bedw, trwy'r helyg, nes iddynt gyrraedd darn o'r coedwig, hefo digonedd o derw ifanc, ac adar bach yn canu yn y coed uwchben. Ar ôl panad, dyma nhw'n penderfynu cychwyn ar y gwaith. Felly allan â'r ddwy bywell, a dyma nhw'n dechrau torri. Doedden nhw heb wedi bod yn gweithio am hir iawn, pan yn sydyn, plymiodd y goedwig i mewn i dywyllwch llwyr. Roedd y glaw yn tasgu o'r dail, y gwynt yn sgrechian o'i gwmpas, pob man yn oer a'r adar yn hollol fud. Yn fuan, roedd hi'n bwrw hen wragedd a ffyn, felly penderfynodd y dau ffrind troi hi am adra. Rhedon nhw yn ôl, o gwmpas y helyg trwy'r bedw, ond yna, Wrth iddynt gyrraedd yr hen wrach, dyma'r glaw a'r gwynt yn rhoi'r gorau i'w ymosodiad, y haul yn dychwelyd, a'r adar yn cychwyn canu unwaith eto. Wel, roedd y dau ffrind wedi ysgwyd braidd gan hud y goedwig a dric yr hen wrach, ond... roedd hud arall o'i gwmpas rŵan, a blinder yn cychwyn pwyso'n drwm arnynt. Roedd y dail oddi tanynt yn edrych yn meddal a cyfforddus. Ac yn ara ara deg, dyma'r dau ffrind yn syrthio i gysgu o dan swyn yr ywen. Deffrodd Harri oriau'n ddiweddarach. Roedd y haul wedi symud yn bell yn yr awyr felly trodd i deffro ei ffrind ond doedd Ianto ddim yna. Ianto! Ianto, lle wyt ti, Ianto? Ond daeth dim ateb. Daeth dim ateb y diwrnod wedyn, na'r diwrnod ar ôl hynny, ac yn dwfn yn ei galon, roedd Harri'n gwybod bod Ianto ym myd y tylwyth teg. Felly, gwnaeth o'r unig beth y gallai o wneud. Aeth i weld y dyn doeth i gofyn am cyngor. Yn y bwthyn bychain, eisteddodd y ddau wrth y tân. Mwythodd y hen dyn ei barf gwyn hir tra adroddodd Harri'r stori, gan ysgwyd ei ben bob hyn a hyn. Edrychodd i mewn i'r tân am eiliad hir oedd yn teimlo fel wythnos i Harri cyn siarad. Harri, dos yn ôl i Ffridd yr Ywen, lle ddisgynnost di a Ianto i gysgu, blwyddyn a diwrnod ar ôl y diwrnod hynny. Ac mi fydd Ianto yna. Roedd y flwyddyn yna'n un hir a unig i Harri a gweddill y pentref. Roedd pob cae yn teimlo'n wag heb Ianto, a phob awr wedi ei mygu gan gysgod du o hiraeth. Trodd olwyn y flwyddyn yn ara deg. Haf i hydref, hydref i gaeaf, gaeaf i gwanwyn ac yna, O'r diwedd, gwanwyn i haf unwaith eto. Roedd pawb yn edrych ymlaen at croesawu Ianto nôl i byd dynol. Yn enwedig Harri. Pan ddaetha'r amser, aeth Harri allan i'r goedwig ac yna'n aros oedd y peth fwyaf rhyfedd. Mewn cylchoedd! Dawnsiai'r creaduriaid hyfrytaf o gwmpas y coed. Y tylwyth teg, mewn clogwyni hir a dillad llachar ac yn ei ganol, roedd Harri, mor denau â pholyn ac yn edrych fel na fedrai o stopio dawnsio. Yn sydyn, rhedodd Harri allan o'r goed, gafaelodd yn Ianto a'i llusgo yn ôl i'r ffermdy mor gyflym ag y fedrai. Unwaith yno, glodd y drws yn dynn. Roedden nhw'n ddiogel. O'r diwedd roedd Ianto'n ôl. Roedd y llu o bobl a arosai yn ei gegin bron yn agos i ddagrau yn eu hapusrwydd. Ond dwedodd Ianto dim. Ceisiodd un o'i ffrindiau agosaf dweud jôc i godi'r tôn ond eto daeth dim ymateb. Ar y bwrdd roedd bwyd hyfrytaf y gallai unrhyw un dychmygu. Ond ddaru Ianto ddim hyd yn oed cyffwrdd y gwin. Wel, meddai rhywun, mae'n rhaid bod Ianto wedi blino. Mae'n siŵr bod o wedi bod yn dawnsio am amser hir iawn. Roedd hynny'n gwneud synnwyr, felly aeth pawb adref. Ac aeth Ianto i fyny grisiau i gysgu. Y diwrnod wedyn, aeth Harri i cnocio ar drws Ianto. Ond daeth dim ateb. Rhedodd i mewn trwy'r drws ond roedd hi'n rhy hwyr. Roedd yr ystafell yn wag, a Ianto wedi mynd yn ôl i'r goedwig i dawnsio hefo'r tylwyth teg. Trwy'r ffenestr agored, roedd y byd yn hollol dawel. Oni bai am y gwynt yn y goed, a'r dail yn sibrwd straeon.